Kaubru ke temani saya temani Reang kok saya nai. Hello bayap songsung tini saiman lainai Hamjakma Reang Tangwi Reang kok saya. Te bai Nilima debbarma Bahai ke omoswk ke famous wngkha tangka. O topic kaini no tuyui salainai. Pilano sung saima lainai Nilima debbarma Bahai ke omoswk famous wngkha tangka. Nilima debbarma hingke no tabukni jorawa swrai khwlai okra sakra bura buri kebo sinia kwrwi na haima tongo joto no sinibayo. Pia omoswk ke Bahai ke famous wngkha tangka. Bono sana tangka ke kwbangma no kok tongo. Tini sibono omoswk ke sininai kwbang pia bisa swkango kebo sisinai kwrwi ko. Bo jefro 1.5 bosor swkango YouTube channel khulogui video dana sengo. Ajorao kebo sisinai kwrwi 500 600 1k rok views rok phai tongmani ini video. Pia haipano bo video snamano yakaria blog video rok khlai no thangka. Tini jefro 50-60 video snamani yagulo bu bini video views kwbang omoswk ke phaiya kho 1k 2k abo hairok views phai tongmani. Omoswk video kwbang ma snamani yagulo bu bo viral ongya khongke bo porni simi bo famous wngkha tangka. Bo jefra tokhan asta ke chawi phunukna sengo aporni simi no bo viral ongna sengkha. Bini ageni kasam video views phaya rogo bu views phai tangka. Bini tokhan chawi msamani video thogo abo to jotto no nukhana hini khaklayo. Thogo hini tokhan chawi msamani aporni simi kini bini video viral wngkha tangka bote bathakliya. Bahai ke Nilima debbarmani omoswk ke famous wngkha tangka. Thaisa kokbai sana thangkha hingke bini video ke bwslai ni unique tei bo kesen gose eba harmania je success ongya sakno bo video khlai thangka. Bo 5-6 ta video snamani yagulo hur ongya views rok phaya bui ani video no naya hnui YouTube no yakarei rok hangke bota bok sinijagla khamung Nilima debbarma hnui. Jengbo bini thanio srengmung mano. Jengbo je chini samung khlai tongmani no je success ongya sak je phol maya sak khlai no tongna nango. Phaidi sung tabok saiman lainai Hamjakma Reang Tangwi Reang eba Kaubru kok sai. Sung joto no tirprasa Reang jomatia debbarma usui koloi mora sing rupini nuatia tei butongo. Arni bisingo no Kaubru kok eba Reang kok hnui tongphiru. Hingke abo no Hamjakma Reang no kwbangma borok no Tangwi Reang kok saya Kaubru kok saya hnui salaimani te kha dulaimani chini Kaubru kok sanai bosong rok. Hingke abo no tuino tini sukrubui bising berai saiman layano te aboni logo bini ma babuni nangkukmani kok te bini kamini kok rok full details saiman layano. Hamjakma Reang sabo sana thangkangke bokhoroksa singer te youtuber. Bo bini YouTube channel cover song akarok rwchabui upload khlaio. Sana thangkangke bini channel total video upload khlaijak tabok sukjora 11 khosi. Asukbai no bini YouTube channel ni subscriber 1 lakh ni saifano kwbang kuk wngkha tangka. Bo tamo rwchamungbai no puila lukurok bai sinijagra kha hingke channa meria cover song rwchamungbai no. अच्छा चलता हूँ दुआओं में याद रखना मेरे जिक्र का जुबां पे स्वाद रखना. A video tabok sukjora 1 lakh ni saifano kwbang kuk views phaijak YouTube o. Bini rwchabjak video rok ni bisingo bwislai kwbang kuk views phaijak ongkha dil diya galla. A bini rwchabmung rok YouTube o simiya Facebook rogo omoswk ke viral khlaijaka. Asuk yako botei bu YouTube ni bisingtui silver play button award bu mankha. Phaidingke bini lifestyle no kichisa khursai nai lewano. Bini nogo ringjakmani mung wngkha Hemo. Bini asaimani sal wngkha 15 June 2001. Bini kami wngkha Teliamura Tuidu kami. Bini religion wngkha Christian. Bo boro school pore kha hingke ST John School Whitehall Shillong. Bini family o borok khorok tham tongo. Bini ma babu tei bo. Tei bo salni saltham swkango no graduation bo complete khlaika. Bo college o pore graduation complete khlaika ke Bangalore city ni Christ University o. Phaidingke tabok lukurok ni koksil samingno naimani yagulo sukrubui saiman layano. Khoroksa borok comment ni bisingti saka nongle buru buru ungye Kaubru saimaya de.
Kaubru sakele te sa hamkhamu hingke te khorok sa sapiuka riang ong tonge se kaubru saya kemang mi bo ang sajagya ei bu kobang mana salaika kaubru maya de kema faltu kok borok maya tei bu sanai tongu riang le hiyo riang ko le thaiha po saya riang ong tong se riang ko sapia le tini riang gusti rok le arkheno ong nai ha omoswk lukurong ne sengmung te kha dumung tamni bangi kaubru kok saya hnei kok wngkha bo riang phano bini makhe jomatiasi te bo swrai phangsini simi no riang kok sanai rok bai ma tongya kaisa jomatia parano toro abagini bo kaubru kok busibano kaham ke sawi mania engei tongkha haipana kha theijaknai kokri bo kaubru kok sanani bangi srungui no tongo te bwskango kaubru rwchabungbo bo toboi tongo hnei bokhok baithangni bini video bo saka iko naidi ang saimano ang kaubru ai kok sai tong hingka ano kaubru community ni borok rok ano sanai that nung kaubru ke temani saya temani riang kok saya nai norong already ang saka kabangma jani agini interview khaima jaga ko phena ang saka that ang swrai phuni chiming no norong bahai no ani jaga hangka hingke ating nong khamung because riang kok sanai rok bai riang community rok bai ang asik interact ma khaya ang asik ma tongya ang ani riang community ni bagi bahai ani kaisa content jongjak tongo riang ko buchiwo ang phom chiwo riang ko haipno ang kaham ke saimaya ko barang srangui tongo